Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi la ni ruacni ɛn walɛ cäŋ kä 14 kä pay 8 ruɔ̱n 2026. Banɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ lɛr mi ci ben rɛy wec kä Jonglei State. Kam Jonglei State kɛnɛ Greater Pibor Administrative Area ca lat do̱do̱ tëëkɛ mi cuɔr ɛ la̱a̱th thi̱n ɛ jɛn banɛ liŋ kä jɛn report ɛmɛ. Bi rɔɔdu cu pal piny kɛ li̱eŋdɛ. Kɛn kɔn wëë nhiam mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel mi guic jɛ kä YouTube kä kɛn subscribe, go̱r nɔ bi channel bi jɛ support, bi subscribe kɛ bi lɛr cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th in da̱a̱n pay kɛ la̱r rɛc. Kä mi guic jɛ kä Facebook page kä Nuer Online TV Facebook page, go̱r nɔ bi follow kä nyuak bä kɛ ni ri kɔ̱kiɛn. Banɛ wëë kä mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kä report dan ca lat. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa kuäär da̱ŋ rɛw cikɛ jek ala kuäär Jonglei State kɛnɛ kuäär duŋ Greater Pibor Administrative Area kiɛ kuäär Murle. Authorities kiɛ ni di kɔn ti kɛ lua̱ŋ kä Jonglei State ca lat do̱ kɛn ca kä ka̱m gaat ti cop kɛ 10 kiɛ ni di cop kɛ 10 ti ca pec kiɛ ca naŋ nɛy tin kɔn tin la ŋuɛ̈ni Murle rɛy wec kä Jonglei State. Kɛn nɛy da̱ŋ 10 ɛ tɔ̱ kɛ nɛy ti ca pec ce̱t mi ŋäc kɔn nɔ la Murle la jiɛn kɛ bikɛ ben kä Jonglei State, bikɛ ɣɔk bi naŋ, bikɛ naap bi näk, bikɛ gaat bä bi kɛn kä mac kä manikiɛn, kä mac kɛn kɛ kä gua̱nikiɛn. Kä la näk kɛn manikiɛn kä näk kɛn kɛ mɛ nɛy tin kɔn ti la gua̱nikiɛn. Kɛ report mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa ci Greater Pibor Administrative Area nɛy tin kɔn in tekɛ lua̱ŋ kiɛ tin la kua̱rkiɛn. Wa cikɛ gaat da̱ŋ 10 ci kɛn kɛ ka̱m nɛy tin kɔn tin la kua̱r kä Jonglei State kui̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛn gaat wa thöpkɛ kɛ rɛy wec kä Pibor. Thöpkɛ kɛ kɛ cäŋ kä 4 kä juɔk ala Thursday. Ala Chief Administrator mɛn la kuäär Greater Pibor Administrative Area wut cɔal kɛ Gola Boyi Gola. Cɛ gaat da̱ŋ 10 tɔ̱tɔ̱ kiɛ nɛy da̱ŋ 10 tɔ̱tɔ̱ ni cɛ kɛ thöp, cɛ kɛ ka̱m kuäär Jonglei State, la Jonglei State Governor Doctor Gai Kok, gua̱a̱thdan cikɛ wä jek thi̱n kɛ jɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ Greater Pibor Administrative Area kä Pibor kɛ cäŋ kä 4 kä juɔk. Ca lat do̱ nɛmɛ mɛn lat kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ta̱a̱dan ɛn thup kɛ gaat kɛ jɛ a wa kui̱ maar kä mɛn go̱o̱rkɛ rɛy wec kä Jonglei State. A diɛ jɛ can ti ŋuan lɔ̱ŋ ci kɔn kɛ liŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, 'cause kɛn nɛy ti cɔal kɛ ti Murle kɛ nɛy ti la bikɛ gaat bi kɛn kɛ bi naŋ kä Jonglei. Dee kɔn cu lar ɛn ɣöö to be specific, gaat Nuääri la pec kɛn kɛ. Yes, naŋ kɛn gaat Ja̱a̱ni, te nöö nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la mal a naŋ kɛ kɛ gaat Nuääri. Kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wee ci kɔn video ni ŋuan canɛ kɛ liŋ kä nɛy tin kɔn ti la mani Nuääri tin ca gaatkiɛn ca kɛ naŋ. Ci kɔn liŋ tëëkɛ ciek kɛl mi ci ruac cɛ lat ɣöö nɛnɛ jɛn ni ca gaat kɛ da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ naŋ. Kä ca nyaatdɛ min di̱t ni jɛn ca näk kä ca cɔwdɛ ca näk. Tëë rɛy wec kä Akobo. Ɛn mi ci nɛn yɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bec ɛlɔ̱ŋ, 'cause nɛy ti ŋuan la na na̱k. Cɛ ŋi̱i̱cdan canɛ liŋ ɛn ɣöö cikɛ kuäär kɛn näk, cikɛ gaat bi kɛn kɛ naŋ. Kɛ nɛy ti kɔn ti la Murle. Kä ca ka guɔ̱ɔ̱r kɛn ɣöö ŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t la pal kɛn jɛ. Buɔ̱n na kä ti kɔ̱kiɛn. Mi kun na la wä bi na nɛnɛ, bikɛ mi jiäk dɔ̱diɛn bi kɛn ɛ nyɔk mi cɛp kɛn. Thorɛ diaal ɛ tɔ̱ kɛ di ca na ca kɛ gɛy. Naŋ kɛn gaat tiɛni, naŋ kɛn mɛn, naŋ kɛn ɣɔk, thilɛ mi päl kɛn. Nɛy ti kɔn cu jɛ lɔ̱ŋ kɛ gaat, kɛ ɣöö gaat kɛn ti kɔn la mal a naŋ kɛ Murle. Mi ci Greater Pibor Administrative Area Authorities, mi ca kɛ thil la lat kɛn ni ɣöö thilɛ nɛy ŋäc thi̱n. Kä kɛ kɔrɛ, bikɛ wä ben nhial ni ɣöö tëëkɛ gaat ci kɛn kɛ wä jek. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ nɛɛkiɛn ti dɔɔr ti naŋ kɛ gaat, kɛ ɣöö kɛn gaat wi̱ni mi kä Greater Pibor Administrative Area. Kɛn cakɛ jakä ɣöö ɛ business kä kɛ. Nyɛn duɔ̱ɔ̱pdan ku kɛn yio̱w ku kɛn lɛ jek kɛ jɛ kiɛ jek kɛn ɣɔ̱k kɛ kui̱diɛn. La kɔk kɛnɛ. Diɛw jɛ di yɛn cu thuɔ̱k ben kä mëëdan i̱ ca lat rɛy wi̱i̱ kä Juba ɛn ɣöö tëëkɛ gat mi ca kɔakɛ 3.5 million South Sudanese pound. Within Juba. Gat mi kɔakɛ within Juba. Ɛ ɣöö di ala wec mi thilɛ jɛ mal. Ci tëk ca gɔaa. Lakin nɛy tin kɔn cɔal kɛ criminal kiɛ nɛy tin kɔn ci caap jiäkni kiɛ ji̱ jiäkni. La yɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn thil lua̱ŋ tin la powerless. La yɔ̱ŋ kɛ na ɛ jɛn mi nɛn yɛn rɛy wi̱c kä Jonglei State la Murle la bee kɛ bik na bi kin kɛ bi näk. Kä thilɛ mi la lɛl kɛ kɛ ɛn kum Salva Kiir Mayardit ku kɔn liŋ ɛn walɛ la ka̱m kɛ gaat. La lat kɛn ɣöö ci mal ci ben mi ca ka̱m gaat tin kɔn in ca kɛp. Kä ca nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö ɛn gat in nɛn yɛn ɛmɔ ca naŋ. ca na näk kɔɔrä. Thilɛ gat mi naŋ lɔrä baaŋ ɛ bɛ la smooth ɛn ɣöö ba naŋ ɛ ca kɛn ɛ ca man kiɛ gua̱n ca moc kɛ buɔt. Kɛ history ti bɛc bɛc. Of course derɛ gua̱a̱ lo̱ŋ kiɛ gua̱a̱ lo̱ŋ ɛn ɣöö ca gaat cuk wäl ca kɛ jek ŋäc kɔnɛ. Nɛy ti kɔn la manikiɛn kiɛ gua̱nikiɛn kiɛ ciɛ manikiɛn. Bi lɔcdiɛn bɛ tɛth ci kɛn bi gui̱c ni ɣöö tëë nɛy ti ca näk kɔr gan. Kɛ ɣöö jek raan ala lɔc raan ɛ tɛth kɛ jɛ mi ca ilɛ jek ca lɛ la car ni mëëdan ci thuɔ̱k ɛn ɣöö ti tëëkɛ jɛn daan la na wi̱i̱ a focus thi̱n. Duundɛ ɣöö nɛmɛ ci na dia̱ cua cuŋ kɛ kɛl ni ɣöö ca gaat ca kɛ jek kɛ run bikɛ nyɔk lo̱c jɔk bikɛ gaat bi kɛn kɛ wä naŋ ba wä jiäkni tha̱a̱ŋ gaat. Duŋ mi ka̱pkɛ jɛ cuɔ̱ŋ jɛ la kual lat ɣöö nɛnɛ mi South Sudan tëëkɛ mal tɛm ci na dia̱ ruac kɛ ɣöö tëëkɛ Murle mi la gaat naŋ. Kɛ ɣöö thilɛ raan kä kɛ mi dee gat dee naŋ. Ci kɛn gaat ci kɛn dee naŋ. Jɔŋlɛ ci kɛn gaat dee naŋ thi̱n. Kɛ ɣöö dee kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ba kä ka̱p ko̱r ɛ kumɛ kä ba kua̱rkiɛn ba kä yɛn bä. Kɛ ɣöö kua̱rkiɛn mi ci kɛn ɛ kiɛn ci kɛn kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Ma bikɛ ŋot bikɛ wee wä nhiam kɛ ɣöö wec mi thil kumɛ jɛ la lar kɛ mɔ ca na cakɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. But wä tëëkɛ kumɛ. Cik right now ɛn kumɛ Jɔŋlɛ ɛmɛ ku kɛn peace ku kɛn ɛ build kamdiɛn kɛ Greater Pibor Administrative Area. Ala Murle ɛn yet ci kɛn ɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ kuɔl la run cop kɛ dee la mal lat kɛ mɔ kɛ Murle community bɛ kɛn ci kɛn mal ɛmɔ ci kɛn ɛ wä lath lɛt. So right now mi ruac kɔn kui̱dɛ mɛn tämɛ mi bec bec mi kua face nɛy ti ŋuan special Nuɛri jek kɛn ɛ bec ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö gaat ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ cakɛ naŋ ɛ Murle. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ run tëë kɔn tëë ci wee tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti ca lat ni. Kɛ kui̱ mali. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal tëë kɔn tëë ci wee diɛn la̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan ci wee. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan la gal la ka̱n naŋ kɛ jɛ. Ɛn ëë tin kɔn ti la Murle. Kɛ nyɔk bäni la ja̱a̱ŋ kɛnɛ jiɛn bɛ bikɛ gaat Murle ni bi kɛn kɛ wä naŋ ce̱t mi naan ŋäc kɔn ni ɣöö a tëëk history ŋuan lo̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So mi ca gaat ca kɛ naŋ la raan a go̱r ni ɣöö bɛ gat Murle bɛ la wä naŋ kiɛ bɛ ɣɔ̱k bɛ kɛ wä pɛc in wi̱ni mi tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛc. Tëë mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kɔr gua̱th ëëdan ɛ ci wä. Kɛ jɛn ruɔ̱n 2021 wi̱i̱ kä ruɔ̱n 2023. Tëëkɛ mi ci thuɔ̱k. Gua̱th ëë ci Murle cikɛ na ci kɛn kɛ näk kä Jɔŋlɛ State. Mi ci na bi kɛc. Cua nɛɛkiɛn cua kɛ wä pɛc. Cua kɛ wä pɛc nɛy ti cop kɛ 255. Ti ca pɛc kä Greater Pibor Administrative Area. So kɛ kɔrɛ, cu kumɛ Jɔŋlɛ cu kɛn kɛ blow jɔkɔ nɛy ti 255. So kɛ mëë cakɛ luɔ̱c nɛɛkiɛn 255, and then cu nɛy ti kɔn tin la Greater Pibor Administrative Area cu kɛn luɔ̱c ni gaat da̱ŋ wäl kɛl kä rɔ̱diɛn. Ku wä lɛ la gaat cu gui̱di ci kɛn kɛ naŋ. Ma kɛn ŋa̱rä kɛn kɛ tëk naath, ŋa̱rä kɛn kɛ tëk gan, kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ni wä cakɛ bi thiec. So Murle jɛn ɛ kɔn a lat ni kɛn yuɔ̱th kɛ kɛ kum Salva Kiir Mayardit, kɛ ɛ kɛn ɛ ti kɔn la kɔn bi naan ɛ kɔn Nuɛrɛ. Ba kɛ yuth wä bɛ rɛydan bikɛ gaat kɔn naŋ, and then after that ba pɛl jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ cut. Duundɛ ɣöö jɛn nɛ kɔn ni ti kɔn cual Nuɛrɛ. Mi ti kɔn kɛ mat by the way ti diaal ti dee kɛ thuɔ̱k. A cäŋ mat kɛn kɛ kumɛ bä kä la kɔn diaal rɔ̱dan mat ba kɛ jiök ni wëë tɛm lɛt jɛn a ca kɔn bi luäŋ kɛ mi kap kɛ kɔn cuɔ̱ŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔni, nɛmɛ dee a la jɛ report dan dee kɔn a liŋ, kumɛ Jɔŋlɛ min ti piny Salva Kiir Mayardit, ci kɛn gaat cop kɛ wäl, ci kɛn kɛ luɔc jɔk kä Greater Pibor Administrative Area, ɛ kɛ kui̱ malä. But gaat ti ŋuan kɛn luäŋ ka kui̱c ɛmi, ti ca luäŋ kɛ kuën. A jɛn report dan go̱o̱dɛ nyuak kɔn kɛ bia te mal, bye bye.